senikaua kui ma seda siia taha ühendan . Mul on selline küsimus , et kui paljud osalesid seal Pärnu haridusjuhtide konverentsil ? Et mitte liiga paljud , et teie jaoks on see ettekanne mõneti korduseks , aga ma panin sinna natukene kirsse juurde ka , nii et päris igavaks ei tohiks minna , et kuskil 2/3 peal peaks tulema ikkagi midagi , mis võib teid ka huvitada . ja aitäh loomulikult kutse eest , alati hea meelega osalen sellistel üritustel ja täna on siis mind palutud , et ma räägiksin natukene siis tööandja tähelepanekuid haridusmaastikult ja millele siis minu tähelepanekud põhinevad , on . No ma olen kunagi ise ülikoolis käinud , siis ma olen . ja aitäh , siis olen ülikoolidega päris pikalt koostööd teinud ja viimane sügis , siis kui ma Skype'ist ära tulin , siis ma tegelikult hakkasin  tööle vabatahtlikuna siis nii rohkem nii-öelda ITL-is , kus minu kui juhatuse liikme vastutusvaldkond on IT-haridus ja tööjõud . ja ka siis panime natukene auru juurde IT-akadeemia initsiatiivile , et see läheks siis õiges suunas ja tänu sellele ma olen nii kutsehariduse kui ka üldhariduse kui ka  kõrgharidusega natukene kokku puutunud ja siin on mõned tähelepanekud . Alati , kui ma esinen haridusinimestele , siis inimesed , kes neid üritusi korraldavad , kutsuvad mind korrale , et ära nagu väga palju nagu lahmi . et inimesed on tundlikud ja nad tegelikult teevad väga head tööd , suhteliselt vähe seda väärtustatakse paraku . et nad on tundlikud , aga  ma arvan , et me oleme kõik siin ikkagi professionaalid , et suudame nii hea kui halva analüüsiks vastu võtta . aga selline see pilt siis täna minule paistab , et loomulikult ei pretendeeri lõplikule tõele . üldiselt ma ütleks niimoodi , et mul on sügav austus õpetajate vastu , sellepärast et nemad peavad õpetama inimestele praegu seda , mida neil läheb 10 aasta pärast vaja . Nende teadmiste baasil , mis nad ise on aastate eest omandanud , et see on suhteliselt mission impossible . et kui nüüd vaadata , kuidas inimesed kujutasid tulevikku ette , siis nad kujutasid ette seda ikka oma nii-öelda kogemustest lähtuvalt , et milline see tulevik siis võiks välja näha . mõned nendest asjadest on nagu realiseerunud , aga mõned on siiski veel realiseerumata . nüüd  see , milline siis maailm oli , nagu ütleme näiteks 10 aastat tagasi , kui me tuleme selle juurde , et sa pead õpetama täna inimesele seda , mida tal läheb 10 aastat pärast vaja , selle baasil , mille sa ise 10 aastat tagasi omandasid , siis 10 aastat tagasi kasutas maailmas internetti 9,1% inimestest . ja nad tegid seda 46 minutit päevas ja oli umbes 3 miljonit veebilehekülge loodud . Täna on veebilehekülge veel loodud kuskil 600 miljoni ringis ja 1/3 maailma inimestest kasutab internetti rohkem kui 4 tundi päevas . et see muutus , mis on 10 aasta jooksul toimunud , on täiesti radikaalne . nüüd esimese asjana ma kohe mõtlesin , kui ma seda ettekannet koostasin , et noh , et kes siis see kõige tähtsam inimene seal on , lisaks õpilasele on see loomulikult õpetaja . ja meil on väga tänuväärsed analüüsi tehtud õpetaja skonna kohta ja nende digivõimekuse kohta . ja paraku pilt on täna selline , et siin on nagu siis Eesti õpetajate keskmine vanus . meil on sisuliselt , seal on hästi suur naiste osakaal üldhariduses ja infotöötluse võimekus on enam-vähem samasugune , kui nagu vaadata teiste sama vanusegrupi esindajatega teistelt elualadelt . aga siis noh , nüüd kui on võimalik ka vaadata natuke tulevikku , siis tegelikult tulevikku vaadates asi on tegelikult päris kurb . et kui me vaatasime seda PIAAC-i õpetajakoolituse lõpetanute võimekust , siis Eesti on siis kuskil siin ja siin me näeme seda , et kõrgharidusega õpetajakoolituse lõpetanud on siis teistest kõrgharidusega inimestest oma
funktsionaalse lugemusoskusega maas ja nad mõlemad tervikuna on maas Euroopa ja maailma tipptasemest. Ja nüüd kui vaadata matemaatilist kirjaoskust, siis siin on isegi olukord veel hullem. Ehk siis see õpetajakoolituse läbinud inimene on sisuliselt oma vanusekaaslasega võrreldes oluliselt nõrgemas olukorras matemaatilise kirjaoskuse koha pealt. Siis ja probleemi lahendamine tehnoloogirikkas keskkonnas, no siin on näha seda, et Eesti on sisuliselt õpetajakoolituse teise ja kolmanda taseme osas nagu viimane selles nimekirjas. Et ja oluliselt maas sellest oma vanusegrupi teiste elualade esindajatest, mis puudutab probleemi lahendamist tehnoloogirikkas keskkonnas. Et päris hea peeglisse vaatamise koht, põhjused te teate ise paremini, loodetavasti teate ka lahendusi, kuidas edasi viia. No ma vaatasin siis neid lahendusi, noh niimoodi esmapilgul, et noh lähen netti, veedan õhtu või baar, vaatan kõik läbi, kes on millele viidanud, kus, mis on aktuaalne, mis on vananud info, mis on uus. Ja mida ma siis leidsin? No ma leidsin sealt palju igasuguseid lahendusi. No seal on igasuguseid initsiatiive, algatusi, kodaniku algatusi ja õpetajate tegevusi ja ka asjasse puutuvate institutsioonide panus on selgelt märgata, et on huvitav koolalgatus, HITSAS on väga palju tehnoloogia, ütleme, koordineerib haridustehnoloogide koostööd, eks ju. Siis on koolieluportaal, on innovatsioonikeskuse projektid jälle HITSAS, tuleviku õpetaja initsiatiiv ja ProgeTiiger näiteks, et kui me nüüd IKT-ed ka siia sisse pilti toome, eks ju. Noh, lähen siis mina siis ProgeTiigrit vaatama, et mis seal siis tegelikult on, et noh, ikka oli kõva asi küll ja kõik kirjutasid, eks ja no leidsin, et polegi nagu midagi, et seal on kaks programmidena ja lähen vaata foorumisse, et noh, kus siis see aktiivne vestlus käib nende arenduse koha pealt ja kas kohe ka null postitust, eks ja et tegelikult see on nagu väga märgiline kõigile nendele initsiatiividele, ehk need lahendused on paraku nagu nad jätavad sükse mulje, nagu nad on hüljatud nagu, et seal nagu ei ole kedagi või sükse, ütleme väga sellist, nagu ütleme koolielu foorum oli küll sükke koht, kus oli nagu näha, et seal on nagu action käis, aga palju oli sellised, kus ei olnud nagu seda samasugust actionit nagu näha. Ja tõepoolest üks programm oli veel digipädevuste hindamine. Mis siis see tunne oli? Tunne oli see, et määritakse nagu kuskil väärtusahel või sellise nagu tahetakse muudatust, aga kuskilt keskelt nagu minnakse sisse, et noh, mõtleme siis edasi, et võtame tavalise Maslow või püramiidi, eks ju, et noh, et sa saaksid kõrgemalt lisaväärtust teha, siis toota, siis sul peab alumine fundament peab ju korras olema, eks ju. Et kui nüüd paneme need mainitud lahendused, mida ma tõesti kahe õhtuga üritasin kokku koguda ja endast kurssi viia, mis seal toimub, siis need tulevad liiga kõrgel kohal nagu sisse. Nii-öelda, et selles Maslow'i püramiidi alumistes kihtides, noh, võib küsida näiteks, et mis on õpetajate töömaht täna ja mis on nende võimekus uut vastuvõtt. Kas me teame seda? Ei tea. Mis on see õpetaja motivatsioon ja mis on tema mugavustsoon? Et noh, väga hea nagu kontroll oleks see, et kui me näiteks kahekordistaks õpetajate palga, siis milline oleks tulemus? Ma ei arva, et seal oleks kaks korda rohkem midagi, mida iganes see võiks siis olla välja, eks? Et see motivatsioon ja mugavus on küsimus on ülioluline, kui mõelda, et inimene saaks suuremat lisaväärtust toota. Ja siis vaatame seda näiteks, et mis on nagu juhtkonna pädevus ja teiselt poolt, mis on tema tegutsemisvabadus. Kui palju ta siis tegelikult saab juhtida, kui palju ta on nagu piiratud teatud mõttes. Et no, ei oska päris hästi öelda, aga tundub, et nagu väga vähe koolijuhte tegelikult juhib seda diskussiooni sellest, mis siis nagu peaks muutuma nii-öelda. Ja siis, kui vaadata veel seda Maslow'i püramiidi, me mõelda nagu õpetaja esimese kohalt, siis noh, olles ise lapsevanem, ega kool mind küll ei kaasa. Et jah, ühel korral kaasab, siis kui on vaja sihtasutusele ülekanne teha. Vot. No läksin edasi, uurisin veel natukene, vaatasin neid süsteeme, mis siis aitavad meil nagu õppetööd läbi viia ja peaksid meile väärtust siis looma.
et süsteeme on erinevaid ja vaadake, infosüsteemidega on selline lugu, et siin peab arvestama seda, et need süsteemid üldiselt on hangitud vähempakkumise korras. Ja kui infosüsteemi hangitakse vähempakkumise korras, siis sa saad lahenduse, mille on teinud inimesed, kes on selle tehnoloogia ja need oskused selle lahenduse jaoks omandanud umbes 10 aastat tagasi, siis nemad teevad täna selle lahenduse ja sina peadki sellega rahule jääma. Samal ajal, kui on 2 generatsiooni vahepeal võib-olla tehnoloogia osas edasi liikunud, aga need inimesed, kes siis neid seksikaid lahendusi teevad, need tegelevad ja töötavad sinna, kus sellest ka vastavalt tasustatakse. Et selles mõttes see nende infosüsteemidega peab arvestama, et kõik, mis vähem pakkumise korras hangitakse, on tegelikult vananenud tehnoloogial ja seal puudub sisuline see, mis nagu praegu on nii-öelda hit ja see, mis praegu tehnoloogiliselt oleks võimalik teha, seda sealt ei leia. Nüüd nende süsteemidega on sama lugu, et tundub, et on nagu sükkene hüljatud olukord ja natuke on info vananemist seal märgata, et küsisin ka oma 16-aastaselt, et noh, kuidas nagu see, koolis mingid värgid, eks? No ma tean, et seal on e-koolis, aga käib praegu see nagu vaidlus, et mõned õpetajad arvavad, et tänu e-koolile lapsed tegelikult ise mingisugust kohusetunnet enam ei oma, et noh, kõik nagu sealt tuleb lihtsalt, eks? Et nende nagu ei oska ise oma elu korraldada, aga see selleks, et aga siis ta neid teiste kohta nagu ütles, et see, ta on kuulnud küll nendest süsteemidest, aga mis seal toimub, kes seal käib, seda tema ei tea. Noh, kurb, eks? Ja kuulata niimoodi oma lapselt seda. Nii, aga lähme nüüd edasi, lähme kutsehariduse koha peale ja vaatame, mis seal toimub. Ja need väited siin tegelikult põhinevad suuresti ka teile kättesaadaval dokumentil, milleks on siis praktilise töö ja uuring, kus siis IKT vaatenurgast üritati aru saada, et mis on siis kutsehariduse roll seal IKT-s, IKT arendajate ja inimeste koolitamisel. Tänaseks on siis olukord selline, et meil tegelikult kutsehariduses koolitatakse nii-öelda arenenud kasutajaid, et need inimesed üldiselt IKT lahendusi ei suuda luua. Ja paljuski see on tänu sellele, et meil ei ole tegelikult piisavalt IKT õpetajaid olnud. Erasektor on imenud sisuliselt umbes 10-aastase augu õpetajaskonda ja kutsehariduses inimesed, kes on seal hõivatud, noh, nende kuidas ma ütlen seda? Ma ütlen midagi, et lõpetajate osas ei lähe tihti erialasele tööle, ehk siis kui oled IKT valdkonna lõpetaja, siis tegelikult sa, kuna sa oskad natuke rohkem, siis sa üldiselt lähed siis kuhugile, kus sa otsaselt IKT-ga nagu seotud ei ole, küll aga sinu omandatud oskused aitavad sil paremini toime tulla. Ja noh, tegelikult kutsehariduse IKT programmide ainekavade hindamine on ju tehtud ja teatud koolidel on seal antud ajutine võimalus jätkata, aga seal on seatud väga konkreetsed eesmärgid, see on nagu väga tore, ehk siis nüüd noh, tegelikult tulekski see töö ära teha ja suht kiiresti ikkagi otsustada, kes mida on võimeline õpetama ja kes millele peaks fokusseerima. Ja viimane ongi see sama, et kui meil on juba kutsekool, siis paraku täna logistikutele me nagu IKT oskusi ei anna. Kuigi logistikutele just võikski neid IKT oskusi anda, sest noh, see nagu, noh, seal on nagu pointi. Et kui siis võib-olla see kutsekooli roll siiski peaks olema see, et sa õpetad talle kutse ja annad talle need IKT oskused, et ta sellega võimalikult hästi siis ka hakkama saaksid. Aga meil on ikkagi see, et õpetatakse IKT-ed nagu kutseharidus tasemel eraldi. Nii, ja kõrgharidusest siis tähelepanekud. Ja need on tõesti nüüd, ütleme, viimase paari aasta töö tulemused, kus ma IT Akadeemia initsiatiivi juhtkomisjoni esimehena olen siis ülikoolidega koostööd teinud ja see on nagu see tulemus. Esimene asi kohe, mis puudutab rahvusvahelistumist, siis on, no ma käisin Hiinas koos Tartu ülikooli ja tehnika ülikooliga. Ja no ütleme, et see ettevalmistus seal see reisil ei olnud nagu kõige selgem, aga mul tundus, et võib-olla mul endal ei olnud piisavalt aega, et panustada.
Ja siis, kui ma kohale jõudsime, siis ma küsisin, et noh, mis te nagu teete siin, et miks te Hiina tulete? Ja ütleme, vastuseid oli igasugused, aga üks vastus, mis mulle nagu tundus suhteliselt selge, oli see, et me käisime 2010 või 2011 Shanghai Expole, pärast seda me oleme justkui jäänud nagu käima. Et see ei ole piisavalt hea rahvusvahelistumiste strateegia tegelikult. Et noh, need sihturud, kust meile inimesi võiks tulla ja kusjuures on ju tulnud. Me rahvusvaheliste tudengi osakaal 2300 inimest, 30% kasvu viimase paari aasta jooksul. See on nagu väga kõva sõna tegelikult, eks ju. Aga see, seal on suhteliselt vähe koostööd ülikoolide teiste õppetasutuste vahel. Ja see kindlasti ei põhine mingisugusele sellise strateegiale, mis nagu Eesti majandusele hullult abi osutaks tulevikus. Nüüd ülikoolid on autonoomsed, nad juhivad ennast ise ja nad on, kui nüüd ettevõtja seisukohalt vaadates, siis ettevõtja alati vaatab, et milline organisatsioon on, kuidas optimeeritud. Noh, mille jaoks, kas on tootlikus või raha tegemine või arenduseks, et siis sa tegelikult nagu saad juhtida otsuseid nii vastavalt, kas maksan dividende või investeerin edasi, eks. Et milline, kuidas on nagu see ülikoolide juhtimine optimeeritud ja paraku pean tõdema, et nii-öelda ettevõtjana on see ülikoolide juhtimine optimeeritud enda stagneerumisele. Seal tegelikult ei ole väga võimalik muudatusi sisse tuua. Ühel ja teisel põhjusel sisuliselt väline mõjutamine on väga raske. Ma ei tea, kuidas seda lahendada, aga ma tean, et me jääme kogu aeg maha tänu selle teistest. Nüüd ülikoolidel tegelikult on ju lisaraha tulnud ja nad on saanud kas või seda IT-akadeemia IKTP programm, nagu väga oluline osa täna arvuti õppe ja teeme IKT õppe lisarahustus tuleb läbi selle. Aga paraku on selline lugu, et see on ju ajutine raha. See ei ole nagu kindlustatud nagu pikaks ajaks ette. Aga selle lühiajalise investeeringuga ei ole suudetud need pikaajalisi muudatusi nagu veel esile kutsuda. Võib-olla läheb veel aega, aga no, tegelikult need ideed, mis ülikoolid tagasi tuleb nii-öelda tegevuskavade näol, seal ei ole nagu väga suurt revolutsiooni peidus. Et, ja väga, no, ütleme, just sellised muudatusi, mis on selgelt pikaajalise mõjuga tänu sellele lühiajalisele investeeringule. Siis natuke on ka näha seda, et on teatud määral ebakindlus selle uue kõrgharidusreformi ja haldus- ja tulemuslepingute rakendamisel, et kui palju siis ikkagi saab juhtida läbi selle ja no, just kui see kellegi nagu head täit pilti ja kindlust selles osas ei ole. Kuni selleni välja, et me tegelikult, sellest ma tarin natuke hiljem, siis kui me vaadata nagu õppekavasid, siis seal on seda jäikust on nagu palju, et on ainult mõningad õppekavad, mida on suure töö tulemusena suudetud ringi pöörata. Tegelikult see õnneks on ka nüüd muutumas, et on mõned sellised selged interdisciplinaarsed initsiatiivid nagu Tartu Ülikoolis IKT magister, läbi IKT juura magister või siis Tallinna Tehnikaülikoolis see mehatroonika või mehaanika, robootika programm on seal käimas. Et see on nagu on suund õigesse, on õigesse suunda minemas, aga kõik teised õppekavad on ikkagi nagu natukene samasugused. Et õpitakse siis ühel semestril paraleelselt mitut asja ja kokkuvõttes ei tule head nahka ühestki, sest ise pead kogu aeg tööl käima veel samal ajal. Nüüd tööandja täna annab palju lisakoolitust IKT-s, võib öelda sisuliselt, et inimese, kui sa ülikoolis saad, siis aasta pärast sa saad tast nagu töötaja. Laias lastus nii see läheb. Ta õpib seal igasugused üldoskusi, kommunikatsiooni, keelt, kui on rahvusvaheline ettevõte, õpib nagu disipliini ja töökultuuri ja kõike seda ja siis saab temast nagu sellise töötaja. Nüüd teine set asju või tähelepanekuid on siis see praktikakorraldus ja välistudengite praktikakohad, et,
et kui meil nüüd on suurenenud hulk välistudengeid, siis ülikoolid peavad ikkagi ja koostöös tööandjatega loomulikult nagu väga selgelt leidma neile ka siis praktika võimalused. Täna tundub, et vähemalt IKT vallas praktika tähendab seda, et sa oled juba nii kui nii teisel kursusel kuskil tööl ja siis sa vormistad lihtsalt selle töö juures mingisuguse asja nagu ära. No. Ja võib-olla seda ei loetagi, sest noh, kõik juba teavad, et sa nii kui nii oskad seda värki. Ja umbes see, seal ei ole sellist sisulist. Ja mis on praktika puhul tööandjate poole pealt murekoht on see, et need praktikad on liiga lühikesed, ehk siis ma ei tea, kas seal pakas vist oli 6 ainepunkti vist praktika eest. Et noh, 8 nädalaks mul ei ole mingit mõtet, see on mul liiga kallis, et võtta selline inimene. Et kui me räägime 3-6, siis võib hakata nagu rääkima, aga kui ta liiga lühikeseks ajaks tuleb, siis on liiga kallis teda sinna sisse võtta. Siis noh, õppelaenu garantiisüsteem on aegunud, et ma tean, et täna noh, tulevad üle erialastipendiumid ja stipendiumite pool on ka paranenud läbi erinevatele initsiatiividele. Aga nüüd ütleme, kui sa tahaksid ikkagi fokusseeritult 3+2 ja nagu õppida ja seda seal juures veel ellu jääda normaalselt, mitte nagu sotsiaalne selline heidik olla, siis ilma tööle minemata sisuliselt see ei ole nagu näiteks Tallinnas küll võimalik. Et ja selle tulemus on see, et koolid ei saanda sulle piisavalt koormust ja selle tulemus on see, et sinu teadmised jäävad kesiseks. Sisseastujate ebaühtlane tase, noh, on koole, kus tulevad inimesed, kes juba oskavad, kes esimesel aastal tunnevad, et nad pigem noh, tahaks juba asja kallale asuda, mitte need üldaineid võtta. Ja on inimesi, kes tegelikult ei ole valmis ülikooli astuma, keda siis veetakse nagu järgi. Pooled nendest kukuvad esimesel aastal välja ka, eks ju. Et no, nagu, tegelikult ei ole üldse, see on, nagu, tundub väheke nagu raiskamisena või nii. Ja ma tean, et isegi on kool, kes ütleb, et te võtab rohkem vastuses, siis osad nii kukuvad välja. Ja nüüd jällegi probleem, mis on seotud, on üks suur nõiaring loomulikult, eks ju, et kui see bakalaureuse lõpetaja nüüd, ta on esimese aasta just kui siis nagu järgi veetud, eks ju, et ta on ree peale saanud, ja siis kolmandal aastal nagu just kui lõpetab, eks, et ega ta midagi tegelikult ei oska ju tööandja seisukohalt, temast tal mingid oskusi veel ei ole. Ja noh, ta on juba kuskil töötab kuidagi moodi, eks ju, noh, IKT sektoris alla poole töötab valdkonnast, teised töötavad kuskil mujal, et see on nagu tõsine murekoht. Nüüd natukene vaatame tuleviku ka, siis saab lõpetada veidi positiivsema noodiga. Et millised need õppeinfo või õppetöö infosüsteemid tulevikus nagu minu uuringutele tuleneva, ütleme, toetudes võiksid olla. Et esimene on see, et sisuliselt kõik, mida sa lood, peaks olema digitaalne, sest vastasel korral sellel väärtust ei ole, kui see ei ole digitaalne. Et sellesse võime on nagu suht kindlalt kokku leppida, see on juba täna töö juures nii, samamoodi on see koolis nii, et kõik, mis sa paned paperile ja kui sa sealt paperilt kuhugi edasi ei liigu, siis see on ainult sulle pool kasulik nii-öelda. Sa ei saa isegi sellele viidata sellepärast, et see paper on kuskil mujal, kui sina parajasti oled. Eks? Et sisuliselt on siin sama, mis nagu toimus nagu trükipressi leiutamisega, et kui alguses me rääksime nagu üksisele lugusid ja andsime põlvest põlve teadmise edasi, siis nüüd oli võimalik see trükipressiga siis nagu viia järgnevatele põlvedele ja üle põlve, et siin tegelikult digimaailmas toimub see sama asi. Nüüd, noh, ma olen seda nimetanud personaliseeritud õppimisprotsessi juhtivkeskkond. Sisuliselt, mis juhtub, on see, et näiteks Facebook või Google teavad teist täna väga palju, aga see informatsioon ei ole teie tegevuses teile veel avatud, varsti on. Aga sama asi tegelikult juhtub ka siis selles koolis, kus selline sotsiaalne mootor nii-öelda tegelikult hakkab andma informatsiooni erinevate õpilaste võimekuse ja vajaduste kohta. Et need tulevikus loodavad infosüsteemid, nad keskenduvad rohkem nagu endale teenuste pakkumisele, kui ainult et informatsiooni nagu edastamisele või kuvamisele või salvestamisele. Et mis asi see teenus siis on?
see teenus võiks olla näiteks see, et sa oled turvaliselt autentitud, siin on võimalik aru saada, kes sa oled süsteemiseks ja sinule on vastavalt võimalik kuvada kohe näiteks mingisugune võrdlev väärtus, et kuidas sina oled hakkama saanud teiste suhtes, eks ju, näiteks, eks ju. Et see hindamine olekski nagu viidud mitte sellisele häbistamisel põhinevale süsteemile, kus noh, nagu kõigile antakse nagu otsest tagasisidet ja üldiselt on see ka avalik, kes mingi hinde sai, viiakse ikkagi selliseks, kus sellest tagasisidest on päriselt nagu kasu ka. Et mina olin koolis kuskil, mul oli nagu 5-3 ja ülejäänud olid 4-5, aga noh, alati ma, kui ma selle 3 sain, siis mul oli ikka jube halb ja sellest, ega rohkem kasu ei olnud ka sellest 3, kui et mul oli lihtsalt halb tunne. Aga see loomulikult toimus vanal ajal ja siis olid teised värvid. Nii, siin ma juba mainisin, ehk siis see personaliseeritud õppimisprotsessi juhtivkeskkond tegelikult siis suudab kujundada selle õppeprotsessi tempo ja kordamise tiheduse mahu vastavalt. Et ütleme, minu 16-aastane tütar, tema suudab 10 korda kiiremini laias laastus õppida kui mina. Tulenud sellest, et temal on vaja vähem arvu, kordamiste arvu ja tal on vaja, tal võib olla see kordamiste arvu vaheline periood nagu pikem, kui minul on tegelikult see, et ma pean vaat lugema, uuesti lugema, uuesti ja siis võib, noh, hakkab vaikselt meelde jääma, siis tema loeb, siis loeb natuke võibolla paar päeva hiljem ja kui ta ühe korra veel loeb, siis on täiesti kinnustinud informatsioon vastupidist minule, et noh, minu võimekus enam ei ole samal tasemel lihtsalt. Mis siis õpetajast saab, natukene ka seotud selle eelmise ettekandega, et õpetaja roll teatud määral muutub, et võibolla temast saabki siis selline rakendusadministraator, kes siis seda keskkonda juhib ja saab aru ja lülitab sisse vastavaid otsuseid, mis on vaja teha, milleks siis keskkond veel või isevõimeline ei ole. Et võibolla tema roll nagu on midagi opis muud. Ja nüüd ma ühe laenatud slaidi toon ka siia sisse, et tundub, et üks Ameerikas vähemalt üks juhtimoid keskuse on Stanford Graduate School of Education ja sealt on siis võetud inimene, kelle nimi on Tom Van der Ark, kes töötas siis Bill and Melinda Gatesi Foundationis ja tema siis koostöös 400 mittetulundusliku organisatsiooniga on läbi ajaloo investeerinud umbes 2 miljardit dollarit nagu koolidesse. Ja siis tema on nagu defineerinud selle personaalse õppimise selliselt, et mida see personaalne digitaalne õpe tähendab. Et vähem pööratakse klassidele tähelepanu, õpetajatöö on pigem kohanev või see õppetöö on pigem kohanev kui jadas. Tasemeeksamid. No siis on jumal, mul 16-aastane nüüd läheb gümnaasiumisse, see stressi level, mis seal on, see on ikka jube. Inimesed uluvad uksed, aga 16-aastane, ma ei usu, et ta nagu peaks oma lapsepõlvega siis veel head aega ütlema, aga nii see paraku on täna, eks? Et antakse pigem kohest tagasisidet kui sellist nagu eksamite kaudu. Ja täna on ikkagi see õppetöö korraldamine on nagu aheldatud nende 4 seina vahel, et ta ei ole nagu väga mobiilne. Täna meil seda korraldavad asutused, võibolla tulevikus hakkavad võrgustikud seda hoopis ohjama ja õpetajate asemel tõenäoliselt tulevad tiimid, kes siis teevad koostööd. Ja natukene ka digitaalsest õpivarast. See on ka teile kindlasti väga tuttav. Ma arvan, et mis puudutab nagu lähiaja perspektiivis ilmselt selline skaneeritud või siis paljundatud PowerPointi põhine lähenemine nagu jätkub. Mingi aeg, seniga kui see digitaalne õppevara tegelikult nagu hakkab jalgu alla saama, seniga kui seda suudatakse toota, näiteks ka eesti keeles, siis ilmselt me ei maksa oodata, et inimesed siis kasutavad seda kooli infrastruktuuri, et nad ilmselt kasutavad seda infrastruktuuri, seda terminali oma peos, mis neil on tuttav. Väga lihtne test. Proovige kellegi teise telefoni kasutada. Kas te saakte hakkama? Ei saa. Sama on tegelikult õppimise käigus. Kui antakse teile mingi uus asi, mida puudutada, siis see on täiesti võõras. Et selles mõttes tuleb see õppeprotsess peab esinema või toimuma sinu enda seadmes, mis on tuttav.
Ma ise usun väga, et video ja audio salvestamise barjäär tuleb nii madalale, et palju rohkem inimesi võib toota kvaliteetset video sisu. Kuni selleni välja, et õpetaja iga päev pärast tundi teeb 5-minutise YouTube pöördumise, kus ta annab siis tagasi, et näiteks. Noh, see on kõige lihtsam asi, mida võiks teha. Aga seda saab toimetada. Ja MOOCid, sellega on väga huvitav. Täna on sisuliselt umbes 10 000 kursust maailmas saadaval. Kirjutate 25 juhtivat ülikooli MOOCid ja sisuliselt võite omandada haridust algusest lõpuni. Yale'is, MIT's, Stanford's, Berkeley's ja nii edasi. Minu murekoht on siin see, et MOOC'i pärast seda, kui keeleoskus on omandatud, on konkurentsitult teie oma toodetud õppevaraga, on sellest parem. Seda võib öelda, sest tema valib ikka selle, mis on kõige parem. Ja netis on väga lihtne nagu saada kätte see, mis see kõige parem, mida kõige rohkem vaadatakse. Nii et see mõju on midagi sellist, mida ma arvan pigem siin peaks olema proaktiivne ja ise rohkem nendele viitama, kui püüdma ise jalgratast leiutada. Ja milles on veel probleem, on see, et need allikad on järjest rohkem ja tegelikult osadesse allikatesse hakkab kvaliteedipurega sisse tulema, ehk siis õpilased kasutavad allikad, mida ei saa pidada usaldusväärseks, kõige ehedam näide on Wikipedia, et tihti võetakse seda kui tõde, kuigi see võib olla ka tõega manipuleerimise objekt, kui keegi seda tahab teha. Ja ilmselt on meil ees nagu tõsine ümberõppe ka kõigil meil siin, et aru saada, mida intellektuaalne omand tähendab ja kuidas seda siis kasutada niimoodi, et ei tekiks probleeme. Ja nüüd kõige viimaseks ma panen oma nimekirja, mida siis IKT sektor ootab haridus inimestelt. Siis see mainiti ka juba varasema ettekandja poolt ära, et tegelikult see, mida hariduse andmine infoühiskonnas tähendab, see visioon peab tulema teilt. Et meie saame infoühiskonnas nagu tehnoloogia ja privaatsusprobleemid ja arhitektuuri ja kõik siuksed küsimused lahendada, aga sisu defineerite teie. Seda selles osas saab koostööd teha, aga see ei tohiks olla niimoodi, et mina ütlen, mis on õige. Üldhariduse lõpetajate kvaliteedi tõusu või vähemalt mingisugune parem süsteem, kuidas neid siis ülikoolidesse vastu võtta ja siis kutsehariduse kui valiku propageerimist, et kui meie kutseharidus kiht ennast nii-öelda IKT õppes uuesti leiab ja uuesti defineerib, siis mina näen küll, et pigem õpetada logistikutele IKT-ed, kui üritada kutseharidus tasemel õpetada siis IKT-ed, sest see töö juba ka IKT-es, mida kaablikutt teeb, mis oleks just kui see kutseharidus tase, see töö hakkab ka otsa lõppema, et pistikud oskame ise iga üks õigesse auku niikuni panna. Ja siis ootaks üldoskuste arendamist ka rahvusvaheliselt, et selles osas oli päris negatiivne tagaside selle PISA uuringu osas just Eesti noortele. Ja IKT-ed võib ka õpetada keisipõhiselt, sellepärast, et ei pea ainult majandust ja juurat õpetama keisipõhiselt, sest nii kui ta töö läheb, on tal esimene projekt ja teine projekt ja see kõik ongi üks suur case nii-öelda. Et saab ka teistmoodi õpetada ja ka IKT-ed. Et sellega minu esinemine läbi ja hea meelega vastan küsimustele. Nii, aitäh, aga enne kui ma palun küsimus esitada, ma lihtsalt korra viskan pilgu auditooriumile, et fikseerid ära ülikoolide inimesed, kelle näod on ilmselt päris mornid praegu. Aga ma ütlen teile nii palju, et ülikoolid teatavasti on autonoomsed ja tegelikult on see ettevõtetes suur teene, et nad
nii-öelda ehk oma kriitikaga sunnivad ka ülikoole tõsisemalt mõtlema tulevikule. Nii et ülikoolide inimesed, pea püsti. Ja küsimused. Palun, Margus. Aitäh, põnev ettekanne ja mina ei ole üldse moorne. Kuigi ma olen ülikooli inimene praegusel hetkel, aga võib-olla see on see häda, et ma ei vaata ennast ainult ülikooli inimesena, vaid vaatangi rohkem niimoodi laiemalt kodanikuna. Ja mul ei olegi võib-olla küsimust, aga mul on kaks kommentaari, mis tulid ja just nimelt, et kui oli mõte, et situatsioon on selline, aga lahendusi peame ütlema meie ülikooli ja kooli inimesed võib-olla, siis et võib-olla kaks lahendust, millest ühest võiks olla esinejale ka äkki kasu. Nimelt mind jäi natuke kripeldama see sõnum, et tsiteerin, ega kool mind küll ei kaasa omast elust, kogemus. Ja lahendus, et võiks mõelda kõik rohkem, et pakume end ise. Ega ärme jääme lootma, et teised meid ootavad. Et täna õhtul juba mõtleme, mida me saame eks ise ära teha. Väga hea point ja selles mõttes, aga mida ma mõtlesin, oli see, et ma ei oota, et nüüd kool tuleks, kuule, tule nüüd hakkama arutama. Vaid pigem on seal see, et mina ka ei oolta koolilt, et ma last kasvataks, eks näiteks. Et seda selge ma tegelen ikka ise. Aga see liides, kuhu ma siis nagu läheksin nagu ja kus ma oleksin kaasas. See liides, see on täna klassijuhataja e-mail. Ja see paraku on midagi sellist, mis on hästi sõltuv klassijuhataja isikust. Et noh, minul on klassijuhataja, või minu tütrel klassijuhataja kaks korda vahetunud, et esimene ei saatnud meile, teile saatis. Noh, kohe läks liides paremaks. Aga tegelikult, ja klassijuhataja tund ka loomulikult, seal ju käid ja siis osaled. Aga nagu õppetöö või mingi, ütleme sellisel nagu sügamal tasemel, siis seal nagu mitte. Seal seda kaasatust sellisel kujul ei ole. Ei ole ka ootust mulle defineeritud, mis see võiks olla. Nõus selles osas loomulikult ja üleskutse. Ja palju. No, eks oleks tore, kui kõik koolid oleksid sellised toredad, eks ole, kus inimesi oodatakse ja tahetakse nendega koos töha, et sellised meil tegelikult on täna olemas. Aga teine mõte, see sama informaatikaõpetajate põud, mis on kommentaariks tõesti, et me paar aastat tagasi Tartu Ülikooliga analüüsisime Eesti hariduse infosüsteemis olevaid kõiki andmeid kõigi informaatikaõpetajate kohta. Põhikoolis oli reaalsus informaatika kõige nii-öelda kehvemas seisus olev õppeaine. Selles mõttes, et seal oli alla poole neid inimesi, kellel on endal erialane haridus, kes õpetavad täna informaatika. Küll aga see on nüüd on teine mõte, et ega alati ei peagi seda võib-olla õpetama kui informaatikat, vaid et see peaks saama osaks kõigist erinevatest õppeainetest. No ma olen ka niimoodi aru saanud, et tegelikult see ongi see nägemus. Just. Ja see on palju suurem väljakutse ja siis ma mõtlen, et lahendus ikkagi jälle. Mõtleme selle sama täna mitu korda kõlanud pööratud klassiruumi ideele. Ehk siis, et ärme loodagi seda, et ülikoolid koolitavad kõiki õpetajaid. Ma ülikooli inimesena väga niimoodi ebaviisakalt ütlen. Aga mõtleme sellele, et meil on need õpetajad koolis olemas ja IT osas erinevate ainete kontekstis või eraldi informaatika õpetajana võiks tööle võtta, kool võiks tööle võtta õpilased. Oma õpilased võiks õpetada teisi õpilasi. Täna ma saan aru, et see fookus on nagu selles, et need haridustehnoloogid siis just kui teeksid mingit muudatust seal üldharidse poole peal just, eks saab näha, kuidas see läheb. Ma saan aru, et nad kogunesid just teil mingi aeg tagasi, oli vist talve ja kool või mingi asja. No asjad arenevad. No nii, aitäh. Palun, kas on veel?